Рождение ребёнка в Карачае наряду с созданием новой семьи отмечалось очень широко и было сопряжено с большим количеством обрядов. Так известен обряд макания в мёд, аягъын балгъа салыу. Этот обряд проводили, если после нескольких девочек в семье рождался долгожданный сын. Сосуд с мёдом, в который окунали ногу ребёнка, проносили по кругу среди приглашённых, и каждый из присутствующих пальцем пробовал этот мёд, чтобы обеспечить младенцу сладкую жизнь. Необходимо отметить, что окунали ногу не сына, а дочки, которая была рождена до него. В карачаевской семье придерживались и чтили адаты, и особенно намыс, и молодая мамочка, как бы ей ни хотелось, не могла участвовать в обряде и украдкой смотрела за происходящим. Къызчыгъыма иги да болду, атай эди. Ызындан жашчыкъ туугъанды да, Мухаммадчыгъыбыз туугъанды да, къызчыгъыма. Ай, а мени аягъымы балгъа нек салмагъанса? Да сени аягъынгы балгъа къалай саллыкъ эди? Болдучукъ, къызчыкъды да, ол туугъанында жашчыкъ тууса салынады. Ма Болдучукъну ызындан Мухаммадчыкъ туугъанды да, аны бла аякъчыгъын балгъа салайыкъ энди биз аны. Къайда, балам? Келчи. Барчыгъыз, къызла, алып келигиз, къумгъан да, таз да алып келигиз, сюртюрге жанжаулукъ да алып келигиз. Аягъын балгъа салайыкъ къызымы. Къайда, къызчыгъым, келчи къойнума. Келчи, балачыкъ, кел. Тур, къызым. Тур, къызчыгъым, кел. Балачыгъым, балдан татлы балачыгъым. Балдан татлы балачыгъым. Хайда, аякъчыгъын жууайыкъ да эмалгъа. Къуйчу суучукъ. Акъыртынчыкъ, акъыртынчыкъ. Акъыртынчыкъ. Къуй бир кесекчик, къуй. Болду, болду, къызым. Хайда, бир сюртейик аякъчыкъны. Не болду, Айша? Ал аякъны да, тепсичикни да былай келтирсинчи. Ой, балдан татлы болсун жашауунг сени. Насыплы къызчыкъ болгъун. Ма бизге келген насыпны саулай къарачай миллетге да берсин Аллах. Сени ызынгдан бизге Мухаммадчыкъны берген Аллахха къурман болайым. Хайда, келчи, аякъчыгъынгы салайыкъ балгъа. Ма. Ой, балдан татлы балачыгъым. Балдан татлы балачыгъым. Къайда? Къайда, бир кёрчюгюз барыгъыз да. Бир жалачыгъыз, къызла. Аллах насыплылагъа тенг этсин. Насыплы балачыкъ Аллах этсин. Да энди, Мёлехан, Аллах юйюнгю, арбазынгы къууанчдан айырмасын. Энди узаймайын, Мухаммадны уа къоз бёрк такъмай къутулалмазса. Ой, Аллах разы болсун. Аллах айтса, келирбиз, Аллах къууанчдан айырмасын юйюнгю да, миллетибизни да. Ой, амин, Аллах, биргелей, биргелей.